vaatama saadet Minu Tallinn. Kuidas sul täna läks? Päriselt. Kas ma saan sind kuidagi aidata? Mis ma saan su heaks teha, et sa end paremini tunneks? Kas teie kuulete sellised küsimusi oma lähedaste ringis? Kui kuulete, on ju väga hästi, aga kui ei kuule, siis sellel teemal täna pisut ka peatume. Ehk siis kuidas toimetada stressiga? Teadolevalt stressis inimesed ise abi ei küsi, püütakse ikka ise hakkama saada. Lisaks räägime lõimumisuuringust ning küsime, kas see uuring enam midagi ka muudab. Minu Tallinn alustab. Moodsa ühiskonna uus pandeemia. Stress on omandamas üha suuremat ulatust. See ei diskrimineeri, ei vaata vanust, sugu ega sotsiaalset staatust. Ainuke võimalus on tulla keskele tagasi, vajutada järgmist lifti nuppu ja sõita korrus kõrgemale. Kus me elame, kes me oleme, on küsimus, millele otsib vastust lõimumismonitooring, mis kõneleb inimestest, kes ei räägi eesti keelt, aga Eestis elavad. Sellest, kuidas nad Eestis toimetavad, kellena ennast tunnevad ja kuidas meid kõiki mõjutavad. Vanalinnas asub üks eriline hotell, kus linna müür oma sakmete ja laskeavadega on leidnud imelise kooskõla tänapäevaga. Tallinna Krulli kvartal valmistub uueks hingamiseks. Juba mõne aasta pärast võimub siin väärikas ajalugu tänapäevaga ning 10 hektari suurusele alale tuleb üle 100 000 ruutmeetri äri- ja elamupindasid. Nädal Tallinnas tõi endaga kaasa kevad pealinna tiitli üleandmise Türile. Tänavate koristustööd, uue näituse Kumu kunstimuuseumisse ja palju muud. Tervisarengu instituudi ja Tartu Ülikooli aastatel 2020 kuni 2022 tehtud uuringu põhjal on igal viiendal Eesti inimesel ärevushäire risk ning enam kui veerandil depressiooni risk. Probleemide korral eelistavad eestlased ise hakkama saada, mitte abi otsida. Suurem risk vaimse tervise probleemide tekkeks on aga just noortel ja lastel. Selle teemaga täna ka alustame. Aga teie, proua minister, kuidas teie enda stressi maandate? Mis te teete selleks? Kas te käite trennis? Maalite? Jooga? Need tegelikult variante on palju. Ja. Või on ikkagi see number üks? Oma pere. Ja mina, jah, selline huumoriga ma saan öelda, et ma olen täiesti andetu inimene. Ei maali, ei laula, ei tantsi, sporti ei ole ka kunagi teinud. Aga no, minust ongi lihtsalt puht praktiliselt päeva sisse ei mahu midagi muud peale pere ja töö. Aastatel 2016 kuni 2021 esines ligi veerandil täiskasvanutest vähemalt üks psüühikahäire. Võrreldes pandeemiaeelse ajaga on depressiooni, ärevushäirete risk, suitsiidikatsete hulk suurenenud. Seda eriti just laste ja noorte hulgas. Aga miks see nii on, et seda uuritakse, kui tegelikult ei ole väga selget põhjust, et millegi tõttu ilmselt see keskkond, kus me praegu elame, ei sobi väga hästi noortele inimestele. 2016 kuni 2021 kasutas psühhiaatri, psühholoogi või psühhoterapeudi teenuseid 13% täisealistest. Kuid väga paljud püüavad siiski ise oma vaimsete muredega hakkama saada, sest peljatakse mõistmatust või lausa tuntakse häbi. Kus Eestis meil on kõige suuremad lüngad, on esiteks see, et võimalikult varakult märgata, näiteks ka koolikeskkonnas ja meil on tublid koolipsühholoogid, kes nõu ja tuge pakuvad ja sellised madala intensiivsusega sekkumised on need eneseabi vahendid, küsimustikud, veebinõustamine, tervisekassa käesolevast aastast rahastab ka noortel veebinõustamist, et sellised viisid saada ikkagi nagu professionaalset tuge, mis võimaldaksid abi saada selle rõõmu taastada enne, kui me peaks inimesele diagnoosi panema. Mida toob tulevik? Peaasi.ee fookuses on kasutusele võtta Soomes välja töötatud lähenemine. Räägime lastest. Selle eesmärgiks on ennetada just laste vaimse tervise probleeme. Ma arvan, et iga spetsialisti, kes puutub kokku täiskasvanutega, kes võivad olla, kellest paljud on lapsevanemad, et nende selline hooliv kohustus võiks olla küsida ka selle kohta, et kas teie peres on lapsi ja et kuidas lastel läheb päriselt. Et vahel on see võti, et kuidas me saame anda märku, et meil on võimalus koos arutada ja leida parimaid lahendusi. Aga mida siis teha, et meie ise
ja meie armsad inimesed, kes meid ümbritsevad kodus tööl puhkehetkel järjest rohkem tasakaalu ning taas rõõmu oma elus leiaks. See esimene soovitus ongi mõtle sellele tasakaalu loomisele oma elus. Ja kelle jaoks see tähendab nüüd kevade tulles aias toimetamist, kelle jaoks see tähendab klassikalise muusika kuulamist nädalavahetusel tundide kaupa, kes tahab sporti teha, kes mõtleb, et võiks mõne vana hobi nagu koorilaul taas üles võtta, aga seda, et oleks sul elus rõõmu pakkuvat, tasakaalu pakkuvat ja midagi sellist, mis võimaldab võib-olla kas tööga seotud või kui on lähisuhetega mured, mingisugused muud teemad unust, et see tasakaal ja muidugi uni. Et une arvelt ei saa kuidagi tegeleda ei vaimse tervisega ega teiste muredega siin. Mul on erakordselt hea meel tervitada meie stuudios härra Urmas Sõõrumaa. Urmas, me ei räägi täna rahast, me räägime stressist. Ja kuidas teie näete stressi, kuidas te talute stressi ja mida te teete selleks, et teie stressi tase oleks madal? Ega ma täpselt aru ei saagi, mis see stress on. Noh, vist kirjutatakse vist närvi pinge või. Kui ma selle kutse sain siia saatesse, siis ma mõtlesin, et ma kindlasti ei hakka neinde tuhandete psühholoogide ja ravitsajate ja veel kellegi ka võidu siin arvama, kes on targem siis stressis definitsiooni suhtes või pakkuma välja mingisugused ravimeetod ja nii edasi. Et mul on nagu oma aru saam sellest. Ma üllitasin siis sellise pildi, kui see kuskile paistab. Siin keskel on inimene ja siis tegelikult tema sees on siis see igavene hetk, see leek, mis siis tegelikult kiirgab. Kiirgab siin duaalses maailmas ja nendel kirtel on meil nagu kombeks öelda alati nagu kaks tasakaalu poolt pluss. Ja miinus. Ja nii nagu taoistlik käsitlus ütleb, et inimesest siis tuleb läbi üks 5-6 sentimeetri jämedune valguskiir, mis siis tuleb piltikult öeldes taeva väravast, ehk põhjanaelast, mis on ainukene täht, mis miljarditest paigal seisab, ülejäänud kõik liiguvad. Isegi siis, kui me praegu siin stuudios oleme? Isegi siis. Tuleb sinna esimese hingetõmbega ja lahkub sinna viimase ohkega. Niimoodi. Ja nüüd, kui me vaatame kõiki neid teisi ka, siis need kõik meid mõjutavad. Nüüd ongi küsimus see, et nad ei pruugi olla kõik harmoonilises vibratsioonis. Nagu te näete, mul on siin erinevaid siis jooni, siin punaseid tõmmatud osad on, kergema lainega, osad on päris siksakilised. Ja mis see siis tähendab? Osad on stressilained. Jah, need on stressilained. Need siis tekitavad meile stressi. Me oleme ühenduses absoluutselt kõigiga. Linnud, loomad, taimed, öö, päev, tormid, tuuled, kõik tekitavad meil mingid tundeid. Nii. Ja meil on nüüd kaks varianti. Kas vibreerida selles või minna enda keskmisesse kanalisse tagasi ja istuda seal rahulikult. Ärge lootkegi rahustada neid, mis siin tekib. Noh, ütleme, et isegi ma lugesin üks päev ühte ütlemist, et kui keegi ajab mingit hirmsat kiusu teile, siis teie kõige parem variant on istuda enda kanalisse tagasi ja last tema ajab, last ta ise praeb ja piinleb siin. Nii nagu te temaga kontakteerute ja hakkate seal kaasa vibreerima, nii saab tema sellest jõudu juurde ja nedasi. Ja see on peamine õpetus tegelikult, kuidas stressi vältida. Jah, ehk tunnistada endale seda, et ainult meie ise istudes enda põhilises keskmises energiakanalis ja ülejäänud rahunevad ära. Nagu te näete, mul on siin mõningad punased täpid joonistatud nendesse mõningatesse vibratsioonikohtadesse. Need on need, mis siis meil nagu tulevad meelde. No, keegi mingi ebameeldiv inimene, keegi ebameeldiv inimene, unenäost tekivad asjad. Ega me täpselt ei tea, kus see osad vibratsioonid hakkavad meist endist, osad hakkavad kuskilt väljaspoolt, aga puudutavad meid. Ehk väga suur osa, ehk enamus ongi tegelikult alateadlikud,
väga vähe on nagu teadlikke. Kas me saame neid punased punkte näiteks muuta ka lüliteteks? On, off, on, off. Me päris ei saa, sest see on meist nagu väljaspool olev asi. Me saame olla nii, et kui me oleme ise endas, siis nad lihtsalt rahunevad maha. Nad kaovad ära. Aga kui me neid toitma hakkame ja vaadake, mis maailmas toimub. Ma kuulsin ühte hästi ilusat juttu. See tänane siis Venemaa liider, ükskõik, kes ta on, siis igas heas inimeses on pisut kurja ja igas kurjas inimeses on ka kindlasti pisut head. No see on see in ja jangi põhimõte. Ja aga inimesel on komme näha, tahta näha väljast poolt ja kui sa suudad selle veel kellegi inimese näo tahab, on oh, seal ta ongi. Ja kõik kui need sajad miljonid inimesed oma energia sinna poole suunavad, et seal see kurjus ongi nüüd niimoodi. Teelt on see osa meie kurjusest. Ja siis tekivadki tegelikult sellised liidrid, kes seda kurjust siis külvavad ja küll me siis sipleme ise seal energia väljas sees. Kui me suudaks sellest kõik kollektiivselt lahti lasta, siis see kurjus, see nägu, see kukub kokku nagu tühi kotna, kõmdina. Niimoodi, et mina soovitan kõigile, ütleme nõnda nimetatud, siis närvipinget või stressi põdevatele inimestele, siis lihtsalt teha mingisuguseid harjutusi, et olla ise enda siis energiakanalis. Näiteks jooga harjutustega mul on nii üks pilt, see võib-olla ei ole väga ülevaatlik. Need on täiesti tavaliselt teil hommikul, te teete neid kõiki. No mina teen ka täna hommikul, tegin tund aega ja ma hakkan kohe nüüd, ma arvan, et järgmisel nädalal tegelikult tegema sellised videosid, mis on siis 15 minutit ise endaga, 30 minutit, 45 minutit või tund aega ise endaga. Ja see kõik on suunatud sellele, kuidas minna enda selle energiakeskuse juurde tagasi, istuda seal, tunnetada seal, käivitada see ja kõik muu väljaspool hajub ära. Leida üles nii öelda ikkagi see enda sisemine mina. See mina, kes sul annab neid mõtteid, tundeid ja emotsioone. Põhimõtteliselt küll, sest et ja loobuda sellest, et midagi muutub väljas. Väljas muutub ainult sees, kui sees muutub. Kõik need muud ravimised, need on lõputa. Ka mina olen omal ajal läbi käinud. No, küll on neid lapsepõlve traumasid ja küll on neid, ma ei tea, mida veel. Need on, mul üks hea sõber ütleb, et inimese, noh muuses veel lihtsam käsitlus on see, minu üks hea sõber ütles, et inimese olemine on nagu kõrge siis korrusmaja. On koridorid, on need siis need kanalid, kus sa joosta tahad. No, ükskõik on need lapsepõlve traumad või mingid muud hirmud ja siis sa ravid ja ravid ja ravid. See on lõputa. See koridor ei lõpe mitte kunagi ära. See on terve universum. Sul ainuke võimalus on tulla keskele tagasi, vajutada järgmist lifti nuppu ja sõita korrus kõrgemale. Oleks see kõik lihtne? No, ütleme, kõige geniaalsemad asjad ongi ju lihtsad asjad. Me ise mõtleme selle lihtsalt keeruliseks. Jah, jah. Aitäh, Urmas. Palun. Kus me elame, kes me oleme, on küsimus, millele otsib vastust lõimumismonitooring, mis kõneleb inimestest, kes ei räägi eesti keelt. Aga Eestis elavad. Sellest, kuidas nad Eestis toimetavad, kellena ennast tunnevad ja kuidas meid kõiki mõjutavad. Üks küsimus oli ainult Eestis ja Venemas, küsimus on idas ja läänes. Kas sa tahad olla nii-öelda läänes, kas sa tahad oma äri või elada elu nii-öelda lääne inimesena või siis selle ida inimesena? Vanalinnas asub üks eriline hotell, kus linna müür oma sakmete ja laskeavadega on leidnud imelise kooskõla tänapäevaga. Tallinna Krulli kvartal valmistub uueks hingamiseks. Juba mõne aasta pärast võimub siin väärikas ajalugu tänapäevaga ning 10 hektari suurusele alale tuleb üle 100 000 ruutmeetri äri ja elamupindasid. Nädal Tallinnas tõi endaga kaasa kevad pealinna tiitli üleandmise Türile, tänavate koristustööd, uue näituse Kumu kunstimuuseumisse ja palju muud. Kui palju teie mõtisklete selle üle, kes te olete, kus te tulete või mis on üldse teie eesmärk siin elus? Identiteedi otsingud on tegelikult oluline ja pidev protsess, millega iga üks meist elujooksul kokku puutub ning keelel ja meelel on oluline roll identiteedi kujunemisel ning lõimumisel ühiskonnaga. Selle teemaga ka jätkame ja põhjusega
Nimelt tutvustati hiljuti uut lõimumismonitooringut, mis tõi välja päris huvitavaid fakte. Näiteks, Eestis elab üle 200 erineva rahvuse esindaja. Vähemalt sama palju on ka erinevaid keeli, mida Eestis kõneldakse. Kuigi Eestis elavatest muust rahvusest inimestest ei suhtle eesti keeles ei eraelus ega tööl või koolis, on siiski eesti keele oskus viimase 15 aasta jooksul järjepidevalt kasvanud. Samas me ise ei räägi eesti keelt. Ehk et ka nüüd Ukraina põgenikega väga sageli tuli välja see, et põgenik on asunud eesti keelt õppima, tal on siis käib kursusel ja kui ta läheb seltskonda, kus on siis eestikeelne siis kas töötajaskond või siis on siis sõbrad tuttavad, mindakse kohe üle vene keelele. Ja isegi siis, kui ütleb põgenik, et ma tahan praktiseerida, et ma õpin eesti keelt. Ei, me ikkagi jätkuvalt tahame olla hästi abivalmid, olla nii-öelda pakkuda abi ja sedasi, aga teine pool ei õpi ära. Ja siis me tegelikult ühes küljest, me tahame, et kõik räägiks eesti keelt, sest see on kõige olulisem kriteerium, mille järgi meie hindame oma siis nii-öelda sisse rännanud elanikkonna lõimitust, aga mis ei paku seda võimalust eesti keelt praktiseerida. Ehk et ongi selle eesti keele puhul, mis meie jaoks on hästi oluline, on see, et me ei ole suutnud ise seda ka hoida ühiskonnana. Seda nõuet siis ka nii-öelda realiseerida. Et see on kindlasti olnud see üks pool, et kus me oleks võinud olla kindlasti järjekindlamad. Muust rahvusest Eesti elanikud näevad eesti keeles ka olulist väärtust. See on vajalik töökoha saamiseks, Eestis elamiseks ning Eesti kodakondsuse elamisloa saamiseks. Kõik need hirmud, mis siin aegalt Eestis ringi jalutavad, et kuskil on viies kolonn ja tekivad mingid tõsisemad erimeelsused rahvuste põhiliselt, seda ei paista. Ja ma arvan, et ei olegi mingit viies kolonni siin Eestis. Samas paistab päris kenasti välja see, et see lõimumine ise kui nähtus on suhteliselt aeglane. Aga endiselt on Eestis ka neid, kes tunnevad, et nad on ühiskonnast võõrandunud. Nii tunneb end iga neljas muust rahvusest elanik, aga ka iga kümnes eestlane. Meil on enamasti riiklikud teenused, mis aitavad kaasa kohanemisele ja lõimumisele, sentraliseeritud. Ehk et riik pakub sentraalset kohanemisprogrammi, keeleõpet, aga sageli see esmane vajadus sellised koostööprojekte teha ja kaasavaid projekte teha on just tol koha peal. Ehk et siin see ongi nüüd kohalik omavalitsuste roll lõimumisteenuste pakkumisel, kus tekib nendel see paindlikus. Ehk et sihtrühmad sageli paiknevad ebaühtlaselt üle Eesti ja need väljakutsed kohalikul omavalitsusel on ka erinevad. Tartus pigem ongi tudengid, õppejõud, kes ilmselt nii-öelda vajavad võib-olla teistlaadseid tegevusi, mis aitaks neid tuua ühiskonda või siis kogukonda kaasa. Ida-Virumaal me näeme ühtesid tegevusi. Tallinn, kus on tegelikult koos kõik sihtrühmad, mis meie valdkonna jaoks on siis nii-öelda olulised. Et seega kohalike omavalitsuste roll kindlasti on läheb küsimusi ja siis ka vabaühenduste roll. Ehk et kindlasti pelgalt riiklike sentraalselt pakutud teenustega lõimumisküsimust ei lahenda. Majanduslik heaolu. 20% eestlastest ja 30% muust rahvusest elab leibkonnas, mille kõigi liikmete sissetulekud kokku jäävad alla suhtelise vaesuse määra. Aga 74% eestlastest ja 63% muust rahvusest elavad hästi või saavad hakkama. Erakordselt hea meel on öelda tere tulemast, proua Marju Lauristin. Tere. Marju, kas vene meedia peaks üldse Eestis jääma ja mis mahus? Kui vaadata nüüd meie neid lõimumismonitooringu tulemusi, siis vastus on, et jah, kindlasti. Sellepärast, et mis sealt välja tuli, et just nimelt see osa venekeelsest elanikkonnast, kes on Eesti meelsem, on ka nende samade venekeelsete Eestis tehtud saadete ja väljaannete suhtes väga positiivne ja kasutab need aktiivselt. Ja mida nad ütlesid, kui me tegime kvalitatiivi, tähendab, nad ise vabalt rääkisid, et ikkagi paljudel isegi, kui nad eesti keelt oskavad, nii noh, ma ei tea, kas PC tasemel, aga nendel seda nii-öelda kiiret vestlust eesti keeles on ikkagi raske jälgida. Ja me isegi näiteks, kui me kommenteerisime, tegime ettepaneku, et võib-olla oleks mõistlik, kui panna mõnele sellisele arutelusaatele alla eestikeelsed kirjad.
sest et siis ka inimene, kes tõesti mis kuulmise järgi ta ei suuda kiiresti jälgida seda, ta saaks sealt seda lugeda, see oleks väga suureks abiks ka eesti keele nii-öelda paremal omandamisel. Aga senini küll on niiviisi, et just need eriti eestimeelsemad, need seda sama ETV Plus ja RN4 ja kõiki neid väga kõrgelt hindavad. Lisaks veel kohalikud ajalehed, aga te mainisite väga huvitavat väidet, uus eestlased, kes need on? No need on need, ma julgen nii nimetada, kes ei ole põlis eestlased, aga kellest me vahet ei tee, kui me nendega näiteks töötame koos ja suhtleme, mis rahvused on, kui me hakkame just eraldi uurima, kes räägivad vabalt eesti keelt ja arutavad kõike asju, saavad naljadest aru, kellel ei ole seda mingisugust barjääri üldse. Ja neid on ikkagi juba väga palju. Mulle tundub, et see on väga oluline, me teaksime, et kokku on neid, ütleme jämedalt öeldes viiendik, mis tähendab, et see on, kui üldse on meil mitte eestlasi 400 000, eks ole, siis viiendik on 80 000. See tähendab seda, et meil on nii-öelda Eesti rahvale 80 000 just nagu juurde sündinud. Aga peab siiski teadma ka, et see on selline seltskond, kus ei ole mitte ainult rahvuselt venelased, vaid seal on peaaegu pool neid, kes on kas ukrainlased, valgevenelased, moldaavlased, lätlased, soomlased, aga kõik need, kes on tulnud Eestisse püsivalt jäänud, sest nad on püsielanikud kõik. Ja kes tunnevad tõesti, et nemad on Eestis omad ja Eesti on neil oma. Teil on mure ka noorte pärast, näiteks just need noored, kes on väljaspool Tallinna, et kui nad Tallinnasse tulevad, nad võib-olla ei pruugi hakkama saada. Ei, no üldiselt on noortega see asi, et ühelt poolt, mis on rõõmustav, et see sama niisugune nii-öelda uus eestlate osakaal on noorte hulgas palju suurem. Noorte hulgas on see 27%, tähendab üle veerandi juba. Mis siiski näitab, et noorte puhul, nad on ise ka aktiivsemad muidugi suhtlema ja rääkima ja õppima. See on üsna kiire. Noorte hulgas on kaks korda rohkem neid, kui võtame näiteks nende hulgas, kes on 55-60 aastased. Aga teisalt tõesti suur probleem on ikkagi see sama meie hariduse segregatsioon. Kui isegi need venepäredest noored on õppinud ka rohkem eesti keelt ja tahavad eesti keeles suhelda kõik, aga kui nad on suletud selle sama keskkonda ja neile näiteks vaadates Narvast või Kohtla-Järvelt tundub, et muu Eesti on nagu välismaa, siis on ikkagi üsna raske seda barjääri ületada ja sellepärast kogu see üleminek eestikeelsele haridusele, see tuli sellest uuringust välja, see on seotud hirmus suurte ootustega. Eestlast hulgas muidugi eriti, kellele tundub, et see lahendab peaaegu kõik probleemid. Kas see on natuke kiirustades? Jaa, ei, ta ei ole kiirustades, aga ütleme nii, et need ootused on väga maksimalistlikud, sest kiirustamist ei ole, sest kui meil on järgmine aasta esimene klassis läheb, eks ole. Siis on ju 9 aastat, kuni kõik need lapsed on jõudnud 9. klassis, me mõeldud, et vabalt eestikeelt oskajate põlvkond lõpetab põhikooli, aga 9 aastat on see pikk aeg. Nii et see ei ole mitte kiirustades. Kui me praegu algaks, siis me peaksime veel rohkem ootama. Aga küsimus on selles, et ka venekeelse elanikkond hulgas on 70% neid, kes nüüd tõesti toetavad seda. Nende on niisugune selge arusaam ja ma vaatsin ka neid vabu vastuseid, et siis on lastele tagatud siiski see, et nad saavad Eestis tõesti omadena olla, elada ja karjääri teha ja ülikooli tulla ja nii edasi. Praegu on nii, et ülikooli tuleb praegu nendest venekoolidest 3 korda vähem lapsi, kui tuleb Eesti kooli. Miks see nii on? No selles, et nad ei oska keelt. Aga meel ja keel, venekeelsed Eesti patriotid, kes need on ja mis need eristab üldse meist eestlastest? Eristab ainult see, et nad tõepoolest isegi, kui nad on teinud ära kodakondsuse eksami, aga see sama vaba eesti keele jälgimine, eesti keeles suhtlemine on nendele võõrasest, et nad ei suhtle. Nad on enamast Ida-Virumaal, kus juures mitte isegi Narva linnas, vaid pigem seal veel kuskil mojal, seal nende jaoks nende igapäeva elu on ikkagi venekeelne. Aga kuna on mennud esimest korda kõikide monitoringute ajal saime panna sisse ka niisugust poliitika küsimusi. Muidu me see ei olnud nii korrektne, ei tahetud, aga see on Ukraina sõjaga, me saime küsida. Ja siis tulid tähtud niisugust test küsimused välja, mis näitavad ka sellist poliitilist valikut. Ja miks me ütleme, et nad on venekeelsed patriotid, sest nende poliitiline valik on täiesti Eesti poolne. Nad on Ukraina sõja suhtes täpselt sama meelt, eks ole ka eeltse, et nendel on Eesti riigi poliitika, nende jaoks oma riigi poliitika ja nendest uus eestlastest eristamine ainult see, et nad ei ole vabad eesti keeles. Aga seal on väga palju just nimelt ka vanemaid inimesi, seal on palju pensioniaalisi. Nii et oodata, et üle 60 inimesed veel vabalt hakkavad eesti keelt rääkima, on ilmselt ka nagu raske. Sellel, et ongi neile väga tähtsad need venekeelsed väljaanded. Ja mis sealt joonistus veel välja oli see, et sealsed elavad eestlased valivad erakonda koos.
Ei no vaadake, mitte ainult eestlased, see ei ole küsimus eestlastesse. Küsimus on selles, et meil on olnud sellest ajast, kui neid lõimimise monitooringud tegema hakati 2000. Alguses, eks ole. Esimene lõimimistrateegia võeti vastu Riigikogus 2000, sellest on nüüd möödas juba veerand sajandit. Ja siis on kogu aeg olnud nagu selline arvamus ja kõnepruuk eestlast hulgas ja ka ametlikult ka juristide ja poliitikat hulgas, et keel ja kodakondsus, see ongi lõimamine. Ja oligi nagu selline usk, ma arvan. Ja kui ma praegu kuulan need arutelusid Venema kodanikule, siis on ka niivis, et pass määrab inimese mõtteviisi, meelsuse ja kõik. Ma ise teame, et tegelikult see nii ei ole. Ja mis tuligi välja, kui me nüüd panime sisse need nii-öelda poliitikaga seotud küsimused, siis see kuskil kuuendik venekeelsest elanikkonnast, kes on tõesti meelestatud nii-öelda Eesti poliitikale vastu, nii Ukraina küsimustes kui muudes asjades. Selle kuuendik hulgas on Eesti kodanike ja Eesti keelt oskajate protsent kõige kõrgem. Isegi võrreldes nende uuseestlastega ja patriootidega. Sellepärast, et nemad tegelikult selles samas Eesti keskkonnas, seal on väga palju kohalike ametnike ja ma olen ka Tallinna ametnike, seal on teenindussektor inimesi ja nii edasi. Ja nende jaoks Eesti keel on selline, võiks öelda, karjäärikeel. Ja Eesti pass on karjääripass. See on ikka lõhestumine, ja, on toimunud. Aga nende sisemine hoiak on üsna sarnane tegelikult selle seltskonna, keda me nimetame, et see on nagu kivi, elu ja põhjas. See on niisugune, kes elabki veel niisuguses nõukaaegses ajas. Aga muidugi see probleem on sellepärast väga tõsine, et tõepoolest Ida-Virus ja ka Tallinnas on see niisugune eestikeelne kodakondsusega, aga aktiivselt niisuguse teistpidise meelega seltskond ju äärmiselt nähtava teinud head karjääri. Me näeme seda siin ju ka. Ja seepärast kõik need jutud, et kui me nüüd lahendame kogu selline poliitika probleemi kodakondsuse kaudu, siis me anname veelgi suurema kaalu nendele, kes on Eesti kodakondsusega, aga sisuliselt Eesti meelsed ei ole. Aitäh, Marju Lauristi. Vanalinnas asub üks eriline hotell, kus linna müür oma sakmete ja laskeavadega on leidnud imelise kooskõla tänapäevaga. Algselt oli niimoodi, et selle sinase nunna värava kõrval oli postijaam, aga nüüd on siin nunnetänav, suurkloostri tänav ja väikekloostri tänav. See kunagise hotelli imperiaali järglane, hotell Nunne, on kõik need hooned alla neelanud. Tallinna Krulli kvartal valmistub uueks hingamiseks. Juba mõne aasta pärast võimub siin väärikas ajalugu tänapäevaga ning 10 hektari suurusele alale tuleb üle 100 000 ruutmeetri äri- ja elamupindasid. Krulli tehas oli Eesti masinatööstuse lipulaev. Omal ajal oli siin õhustunda õli ja raualõhna. Nädal Tallinnas tõi endaga kaasa kevad pealinna tiitli üleandmise Türile. Tänavate koristustööd, uue näituse Kumu kunstimuuseumisse ja palju muud. Värskes ajalehes Pealinn kaardetud automaks võib kerkida veelgi kõrgemaks. Suurenev linnamüra põhjustab diabeeti ja rasvumist. Juttu tuleb ka sellest, et miks eestlased on ühte hoidvad laulupeolaga abivajajast kõnnivad mööda. Eestlased koondusid õlg õla kõrvale ja laulsid end vabaks. Siis see laul oligi relv ja vägi ja täpselt samamoodi on ukrainlased laulev rahvas, lausub intervjuus pealinnale Ruslan Trohinski. Kõigest lähemalt saate lugeda juba teisipäeval ilmuvast ajalehest Pealinn. Tere tulemast tagasi vaatama saadet Minu Tallinn. Nüüd heidame pilgu võimsate paemüüride vahele hoonesse, mille ajalugu ulatub 800 aasta taha ja kus siiani võib näha kunagisi laskeavade asukohti. Ja seda vaatamata sellele, et hetkel on seal ennast sisse seadnud hoopis Vanalinna Boutique Hotel. Muinsus tervitus! Kui valmis Peterburi Tallinna raudtee aastal 1870, siis tingis see muudatus liikluskorralduses ning külalistele oli vaja ka täiendavaid öömajasid. Ja Nunna värava juures algasid tööd, Nunna väram lammutati
selle kõrval linnamüüri äärde praeguse Väike-Kloostri tänavas ehitati hotell, mis sai nimeks Imperial. Ehitati õige mitu hoonet, mis lõpuks hõlmasid terve kvartali. Aga algselt oli niimoodi, et selle sinase nunna värava kõrval oli postijaam. Aga nüüd on siin Nunnetänav, Suurkloostri tänav ja Väike-Kloostri tänav. Ja nende vahel on mitmed hooned erinevates stiilides, aga me näeme, et siin mansardkatusega praegu hotellile kuuluv hoone, niisugune nagu järel barokk või kuidas öelda, ulatub lausa Nunne tornini. Aga nüüd see kunagise hotelli imperiaali järglane, hotell Nunne, on kõik need hooned alla neelanud ja on tekinud äsjase renoveerimise tulemusel vägev hotellikompleks, milles on kokku 74 tuba. Enne krimmisõda ei olnud lubatud ehitada väljapoole linnamüüri hooned, aga kui Tallinn kustutati kindluslinnade nimekirjast, siis sai võimalikuks ka siia ehitada. Ja me näeme, siin üks hoone on lausa Nunnetorni vastu ehitatud. Aga selle raud värava taga, kust alguses liikusid ainult hobused. Aga nüüd ka autod on siis hotelli õu. Tõsi küll, see pole niisugune haljas õu, vaid majapidamise õu, aga sellegi poolest, eks see annab valgust kõrval olevatele ruumidele, kus on need hotellitoad. Siin Suurkloostri ja Nunnetänava vahel on üks suur üllatav müürilõik, ilma akendeta justkui kindlusmüür. Aga seal vastas näete on üks väike auk, kust võib sisse vaadata Nunne värava viimasele lammutamatu jäänud osakesele. Aga kui siia hakati ehitama, siis oli ilmselt kavas, et siia ehitatakse veel üks hoone. Ja selle tõttu tehti siia see tollele hoonele tulemüür, kus akned ei ole, et selle vastu toetada järgmine hoone. Aga plaanid muutusid ja leiti, et ei, et siia on parem jätta ikka väikene haljasala ja nii see jäi. Ja nii on see vägev müür, aga Suurkloostri tänavas, et parendada läbipääsu, tehti sisse suur kaarava, täiendav värav. See pole keskaegne, vaid alles 120 aastat noor. Ausalt öeldes, kogu kompleksi üsna arvukast hoonestusest meeldib mulle kõige rohkem kõige väiksem maja. Vaid see sama siin, kus on nii krohvi ja paekivi ja rohket liigendust, eriti see katusepoolne osa oma astmikviidude ja puhaga. Miks eriline detail on, vaadake, katusaknad, teravikud, mille otsas on koketsed sepiskaunistused. Hotelli Nunne registratuur on üllatavalt tagasihoidlik arvestades, et siin on ju ikkagi kohta ööbimiseks umbes 140 või 150 inimesel, aga nad saavad hakkama. Me oleme restorani saali jõudnud. Vaadake, siin taustal see müür on ju linnamüür. Ja vaat niisugust restorani, kus saalis on linnamüür, minu teada teist Tallinnas ei ole. Hotelli hooned jäävad mõlemale poole linnamüüri ja selle tõttu on linnamüür koridorides ja mõnikates eluruumides hästi nähtavale jäetud. Ja siin on isegi koguni üks keskaegse laskeva koht, mis on midugi tarbetustõttu kinni müüritud. Üks külastaja, kellel oli siin numbrituba, ütles, et tal ei ole televiisorit vaja. Tema istus siin diivanil ja vaatas välja, vaatas neid torne ja liikumist ja seda, kuidas lumi sadas. Hotell Nunne avati 11. augustil 2023. No sellest on varsti aasta möödas ja hotell toimib ning kuna ta on väärikas ja originaalne, siis leidub siia külastajaid nii välismaalaste, turistide seast kui ka tallinlaste hulgast, kes tulevad siia muidugi siis restorani. Nii et on põhjust külastada hotelli Nunne ka kohalikel inimestel.
vanalinnas kutsun teid edasi aga hoopis Põhja-Tallinnasse, millest on saanud uus nõnda nimetatud hotspot ja kõige kiiremini kasvav elu- ja äripiirkond. Täpsemalt öeldes heidame pilgu nüüd Krulli kvartali minevikku, aga ka tulevikku. On 1865. aastal üüris Vasksepp Franz Krull Narvas töökoja, kus alustas viinavabrikutele seadmete tootmist. 10 aastat hiljem müüs mees Narva töökoja ning kolis Tallinna. Kopli tänava äärde kerkisid Krulli tehasehooned 1899. aastaks. See siin on Krulli tehase kõige vanem hoone. Siin asuvad kõrvuti tsaariajal kui Eesti Vabariigi perioodil püstitatud tootmishooned. Krulli kvartali planeering oli tegelikult väga lihtne. See koondus ümber keskse tänava, mida me praegu ka oma selja taga näeme. See oli põhiline transporti arter ja nagu toona oli see igal pool, oli peamiseks transportivahendiks raudtee. Ka siin on veel alles veel raudteest jäljed. Ja kahel pool siis kesked tänavat olid tootmishooned. Peamine nende tootmisartikkel olid muidugi viinavabrikute sisse seadnud, kus nad olid üks kõige juhtivamaid tootjaid Tsaari Venemal. Toodeti ka pärmivabrikutele, õllevabrikutele, sisse seade, et samuti saeraame metsatööstusele. Toodeti erinevaid sisterne. Krulli toodang oli tuntud. Seda eksporditi üle tsaari riigi. Suurimaks tellijaks oli armee ja laevastik. Töökesi vajati aina juurde. Krulli tööliste arv sajandi vahetusel oli umbes 250 töölist. 1914. aastaks oli see tõusnud 500-ni. Ja 1917. aastaks juba 750 tööliseni. Eesti Vabariigi tulekuga kukkus ära Venemaa turg. Tootmine tuli ümber korraldada noore riigi vajadustele. Siin me näeme omaakseid puidusta tehtud valuvormide mudeleid, näiteks settekaevude oma ja need suured on veduriratraste valuvormid. Näiteks sai Krulli tehas väga palju Eesti Vabariigi tellimusi. Üheks näiteks on vedurite ehitus, mida tellis siis raudtevalitsus. Samamoodi hakati tootma siin tee-ehituse masinaid, näiteks teerulle. Samuti killustiku sorteerimismasinaid, nende tellijaks oli samuti Eesti Vabariik. Kiirelt arenev põlekivitööstus vajas uusi seadmeid. Valmistati utmisahjusid ja katlaid Viruma õlitööstusele. Siin täideti ka liidulise naftatööstuse ministeriumi tellimusi. Valmistati ka näiteks suuri naftapuurtorne, mis võisid kuni 3,5 kilomeetri sügavuselt naftat pumpata. Neid tehti siin üle 100. Samuti tehti siin hakati valmistama naftatööstuse ehitamiseks vajalike seadmeid. Krulli tehas oli Eesti masinatööstuse lipulaev. Omal ajal oli siin õhustunda õli ja raualõhna. Mõne aasta pärast põimub väärikas ajalugu tänapäevaga. 10 hektari suurusele alale tuleb üle 100 000 ruutmeetri äri ja elamispindasid. Kui detailplaneering menetletud, läheb järgmisel aastal ehitamine lahti. Muinsuskaitsealused hooned säilitavad oma näo. Meie ülesanne on siis need kenasti ära renoveerida eri tingimuste järgi, luua see, neile anda neile uus funktsioon, uus elu ja siia vahele siis tuua seda uut väärtuslikku arhitektuuri. Tegelikult selleks me nagu töötamegi täna hästi palju siis nii Eesti tipparhitektidega kui ka oleme siia kvartalisse võtnud siis Taani tipparhitekti büroo Kobe. Ja meie soov ongi luua, et sellist skandinaavialikku lähenemist, hästi inimsõbralikku keskkonda. Kvartalisse kavandatakse 600 korterit, ärihooned, mõeldud on elamuskeskusele, restoranidele ja kauplustele. Tuleb lasteaedki.
juba mõne aasta pärast on põhjust seada sammud vanalinnast kaugemale. Tahaks, et see kvartal läheks nii-öelda käima, et ta olekski siis selline Põhja-Tallinna tegelikult uus keskus. Ja noh, miks mitte öelda, et ka Tallinna linna mõnes mõttes selline pikendus või ka kesklinna uus tõmbekeskus. Meie lõunanaabrite juures Riias on juba uuele elule ärganud Vefi kvartal, kus käib vilgas elu. Kohe on Tallinnas algamas manufaktuurikvartali ümberehitustööd. Ajaloolised tööstushooned ärkavad uuele elule. On aeg otsad kokku tõmmata, aga vaatame üle, mis sel nädalal linnas toimus ja mis veel ees ootab. Tallinna lauluväljakul toimus koostööõppus, kus mängiti läbi ametkondade vahelised tegevused suur õnnetuse korral rahvarohkel sündmusel. Tallinna õpilaste muusikakonkurs Tallinna Talent 2024 jõudis teise vooru. Muusikakonkurs on suunatud Tallinna üldharidus- ja huvikoolide õpilastele vanuses 7-19 aastat ja toimub solistidele ja ansamblitele. Tallinna tänavatel algas suur kevadine koristusaeg. Praeguseks on linnast kokku kogutud juba umbes 3/4 talvel tänavatele puistatud graniitkillustikust. 20. märtsil andis Tallinn 25. korda üle Türile kevad pealinna tiitli. Seda saab uhkusega Türi linn kanda 20. märtsist kuni 20. juunini. Tallinna Kadaka põhikool tähistas oma 40. sünnipäeva ehk 4-aastakümne pikkust teekonda Tallinnas, hariduse, innovatsiooni ja kogukonna südames. Tallinnas toimus Kristjan Valusalu noorte maadlusturniir Tallinn Open, kus sel korral osales 2700 maadlejat 37 riigist. Tegemist on Euroopa suurima ja Eesti maadlusfestivali Est Dressed Fest avasündmusega. Head minu Tallinna sõbrad, selline saigi meie tänane saade. Suured täht teile vaatamast, nädala pärast samal ajal juba uued teemad. Edu, õnne uuel nädalal, kohtumiseni!